Pulang no jotono no lam suka sini ya bisa perlu channel lo ke sing o jaga video no chapani karon kha no be kaisa post khana phaimani angko sing nugi man khasini salak bori part 1 no gma borok comment khakia part 2 ka di nei ke sing abono ka nan bagi sing sak tongmani ke ko tikhlai ya sini part 2 no tamni ke tikhlanyai tabu tikhlanyai ko tamni ke sini exam buskamo tongo gotai se sini actress ni exam tongo ke sini actress or phai khapini ni bisa problem tong hata min ke bini education bai sini education bisa mo tong bisa lo gam lagi bo or phai khapini ni bisa problem tong ha ke sini of salah beri part 2 no ro nuk nai ke mukung nai ke ko sini janu of khanyai buskang Januari ni 10 থেকে 15 তারিখ বিসিং जों अ भिडिअ नो टिकनि साइटनाय Hai bayarok salak beri video khlaima jagao kwbangma norongni comment mangkha patu khlaidi hinui. Hello bayarok haini ang tau video ko sar nokjao kha nongni bai kaisa kahama game apps ti haika o game ni mung kha musbet nororo thungei haino kaham no thungai ajima no rang o game no ang tau nong no thungai phungan bai ke thung nai chongdi iko ang tau thung tong kha lucky ko anang tong kha lucky iko rejak tong kha ni norok bo ang hake no lucky ngi manu oro rang bo ajima no hingke tamna tongma sini description no link jak tongo a app ni a link no norok click khai download khai thungnari Hingke chung patu video khainani karinani kishalenai tangai hingke ani exam bo gana exam ganan bagai ang video rok bo khaimia tabuk norok salak beri patu nungna hingke kishalenai asungno hambai. Kubunyo bayap songnong no kaisa sana ni chongmani sin no kaisa problem tongkha sinio yapri thansa timo bebagi khoroksa se actress abon bagai sengtai khoroksa actress mangka beleke sanai tamningke sung masa bayasa khaimeya mane mangnei ke tebo sawo abon bagai sung nong no jodi no norok sungbai baksa khainamu sunga sino yapri thansa timo sungbai contact ni sung link description ri nai sin Instagram neng tingarok sungbai contact ngai sungbai connection ni kaisa mane singbai baksa khaiman ra jodi no sung actress mangkha ke sung o sini exam bising no onyo part no ti sung khaiye nong no phunungnani sajogan ko kubunyo takasa ko sini area angkha gabordi Ratanpur konai sini location o gana gini ni sung mangkhe beleke sana aboni norok sini o timo khanya musung tonghangke sungbai contact khai tabo bonong no sai khnarnai kon chung nam support paise kusuba kawai ko bosama te ba video phai tongo kata ke na di nong ni support ma kha sungbo te video ka hanga ha kai tu manani ke no support khai ke sungbo video ka ham kai mangla gal tai kaisa ko sini je video na tore no pai phila sa hambai tamni ke norok ni support ba sing asik po kisa sikon ni ko no kakha asiko ke norok sung support khali norok support khali sente buska mo ka nong bagi video ro tuli phaimanai ke norok sung oma ka hamu to sing no nong ni support banya sung ni ko tabo 7000 crores rok tong ha ban bagai norok tebo support khake sung norok mai video ketal no tu phaimanai goba ma wan sujak tong nong bagai video mane ko youtube nan bagai ba chung khaimeyang tong ha ban bagai no norok sung no support khadi ba sung jora somoi rok mai ang abon bagai nong bagai tu phaimea rong tong ko tai kaisa ko sung nong ni hamjam no sung tai sini lama tong sung nong na hambai ya phebe kelak tang ke norok asu jor ke sung asu ka hamjam mo rukha ke sung asu jor tun sung ni nong saram sung sung tai jespun sade sung nong na hambai le kelak sini hamjam mo norok sung ja hamjam ni sung abon sai tai nong na hamjam sung ke norok ma ka sung sung ka ni da hambai norok bahai video nang abo comment khai sari tolawa sungnai ne ke nong na ko comment khai mina abo no sungnai ne ke norok je nang abo video khayana norok bahai nang sari comment khaye nge sung norok om phanyang ka sung om phai khainai sini jodi na video sung upload khaimani jagao ba sini mistake rok bungo ba saya rok bungo ajaga norok comment khaji sung mane jade kaham ke khaimana tuike nong ni comment jodi no kaham khaimano ka sung bukha tong thobo mane nong comment rok sung nai ne ke makhano bukha tong thoga bun bagi norok sung comment khai sari boro ko saya boro dera yap tirok am to bisa sari je jaga mistake ada sari sing mistake sung bisa mana kaham khaimana ni ke sini je ya bisa channel production na kana na jotor na hambai